Amigos, bon bini den otro edishon di So Blessed Video Edition. Ora hende bisa bo bo parse bo mama òf bo tata òf bo hasi meskos ku bo mama òf bo tata, nan ta ègt rekonosé bo mayor den abo. Dikon esaki ta asina? Pasobra esakinan ta e personanan ku a kana huntu ku bo for di chikitu te na e kaminda ku bo ta i ta loke ku bo a mira, loke ku bo a heredá, tur eseinan ta bin dilanti awor den bo personalidat. Awel ta mesun kos mester ta ku nos tambe pa ku Hesus. Una bes nos bira Su siguidónan nos mester bira manera E. I kon nos ta logra esei? Dor di kana kuné, studia Su Palabra, konosé i stim'El, i nos lo bira manera E i hendenan lo rekonosé Hesus den nos. Awe nos ta bai trata tres versíkulo ku ta bai mustra nos algun manera kon nos mester ta pa nos ta un bon representante di Hesus. Nos ta bai atendé ku versíkulo sinku, shete i nuebe. Versíkulo sinku ta bisa, Felis esnan kurason mansu, nan lo haña mundu komo propiedat. Versíkulo shete ta bisa, Felis esnan ku ta tene mizerikòrdia ku otro hende, Dios lo tene mizerikòrdia ku nan. I versíkulo nuebe ta bisa, Felis esnan ku ta trese pas, Dios lo yama nan su yunan. Esun promé ku nos tin para ketu na dje ta, Felis esnan kurason mansu. E hende kurason mansu ta un hende humilde, un hende moldeabel ku ta habrí pa instrukshon i korekshon i tambe e no ta arogante, dus e no ta rebeldiá òf semper e sa mihó ku otro hende, dus e no ta arogante, e tin hopi pasenshi tambe, e ta someté su kurason kompleto na Dios pa Dios mes gui'é, pa Dios mes yud'é kontrolá su sintimentunan den situashonnan i tambe e ta reakshoná ku sabiduria, no violento. Ke men si e hañ'el ku un situashon e ta reakshoná trankil ku sabiduria. Por ehèmpel, un hende ku por ta ta kompartiendo e mensahe di Dios, e por wòrdu rechasá pasobra un hende ta bisa, No, mi no ke, mi no ke tende. Anto e persona ku ta kompartiendo aki lo no bai rabia òf diskutí ku e persona. Pero bo ta reakshoná trankil, ku sabiduria i bo ta keda habrí pa sigui kompartí e mensahe ku otronan i tambe ku e persona aki mes si bo Dios duna bo e oportunidat pa hasi esei. Mester ta un persona pues ku un kurason trankil, un kurason mansu ku ke keda sirbi apesar di por ta kon e mes ta sinti. E siguiente punto ku nos ta bai trata ta versíkulo shete ku ta bisa, Felis esnan ku tene miserikòrdia ku otro hende, Dios lo tene miserikòrdia ku nan. E hende ku ta miserikòrdioso ta kla pa pordoná. E ta pordoná pasobra e sa ku Dios tambe lo pordon'é. Meskos ku nos ta e orashon ku nos tin di nos Tata ku ta bisa tambe pordoná otronan, bo ta pidi Dios pa pordoná bo meskos ku abo ta pordoná e debedornan. I ta mesun kos, nos ta miserikòrdia tambe, bo tin tene miserikòrdia ku otronan pa Dios por tene miserikòrdia ku bo, manera e versíkulo ta bisa. E persona aki su kurason ta moli, e no ta vengativo, e ta demostrá kompashon, ke men e ta sinti pa otro hende, e ta komprondé un otro hende den su situashon, maske ku por ta e mes no ta pasa den, pero e por komprondé pa un otro hende, e tin ègt kompashon. E ta kla pa yuda tambe usando su propio rekursonan, sea su tempu, su sèn, kuminda, tur tur kos ku e tin e ta dispuesto pa duna otronan, e ta kla pa yuda. E tin e persona aki tambe ta unu ku ta mira riba e interes di otronan, e ta e lo spièrta un hende si e ta mira e hende ta kanando den eror, e lo spièrta el den amor pasobra dikon e no ke pa e persona aki bai tin ku pasa sufri konsekuensianan di e lokual e ta hasiendo awor aki. E persona aki lo informá esun tambe ku nos ta bisa ignorante, esun ku no sa. E no sa mes kiko e ta bezig kuné, e lo tuma su tempu splika e persona aki dikon pasobra e kere bon. Tambe e lo pordoná esun ku ofendé el mesora. Mi nos ta papia awor kaba ku el ta un hende hopi lier fásil pa pordoná. E versíkulo nuebe ta trata di felis esnan ku ta trese pas. Dios lo yama nan su yunan. E persona ku ta trese pas natural, lógikamente no ta un hende di problema. Pasobra kaminda tin bòmbòshi, bo no ta haña e persona aki. Si tin problema mes, e persona aki lo trata pa intervení i trese pas. E no ta para djis na banda para wak e kos, pero no, e ta unu ku lo ke trese solushon pa tur hende por tin pas bèk. I den hasi esaki. Por ehèmpel, si tin un diskushon den un tópiko, e persona aki no ta bisa, "Ok, mi ta bai eens di akuerdo ku tur hende djis pa tene pas." No, e ta un hende ku lo papia e bèrdat, aunke ku esei por ta e otro personanan no ta di akuerdo i por ta e por trese intrankilidat, pero e lo hasi esaki den un forma trankil, ku sabiduria. E ta manera ta bisa, e no ta basha awa den biña, e ta trese esaki dilanti firme, pero den un manera trankil. Nos por wak tambe kon meskos ku Hesus a hasi. Nos por wak den 1 Pedro kapítulo 2, versíkulo 23, e ta bisa: "Ora nan a insult'é, e no a insultá nan bèk. Ora nan a pon'é sufri, e no a menasá nan, pero a entregá su mes den man di Dios, ku ta e hues hustu." Pues e persona aki lo hasi meskos ku Hesus, e lo laga e hendenan pa e hues hustu, ku ta Dios mes. Esei pues ta e persona ku lo trese pas unda ku e ta, anto su rekompensa ta Dios lo yama, Dios lo yam'é su yu. I asina pues nos a mira, e persona ku kurason mansu, esun miserikordioso i esun ku ta trese pas, nan tur ei lo risibí rekompensa di Dios. Nan lo haña mundu komo propiedat, Dios lo tene miserikòrdia ku nan i tambe Dios lo yama nan su yunan. Ki tremendo Dios nos tin! E ta duna nos lokual ku nos tin ku hasi i e ta bendishoná nos ora nos obedesé tambe. Mi orashon pa bo ta ku bo tambe lo ta un yu di Dios ku ke obedesé su palabra, bo lo studiando, bo lo ke imitá Kristu Hesus i tur dia bo ta entregá bo mes bèk na Dios pa e por kambia bo, moldeá bo, hasi bo mas manera su Yu, Kristu Hesus. Dios bendishoná bo i te siguiente edishon di So Blessed Video Edition. Chao!